Jalan tabang. Melo pia. Melo pia. Pa Pathen thangvah in man lang. Tunia, ibukim lou hi, chule hung kikhom khom ho jouse Pakai min in salam kahin bol e. Lai mun hin, kahung lom ji ahinla. Sum le pai hol jong chu kihin a. Mipi natong khat dan in akihung in ahile. Mi lunghei ding kahol na dan in kei jong. Chule nahin kalunghei bangin kahung lha thei pon. Hiti ho jouse jong. Pathen a nahin, nangho jouse a ngaidam kahin thum e. Hitia kikhop khom keu hi, kikhop khom e, la sah khom kiti ho hi, ka thanopna lampi tah ahin. Hung ta, hung ta, hung ta. Hung ta, hung ta. Chomcha khat hung ding la na nung che kit thei chu no. Aneo nu hi, mi la sa jong le la, mi lam jong le lam, mi la sa le ta chu lam jing e. Mun khat a, gas a ka china khat a, ka touna chu kichom doh jia ta hi bol e. Ti jong le. Ama jong hi lungset um tah ahin, neo nu hi. Chi keini cha neo pe ahin, chi hi jan la khat chu nanu na da la ta. Ka upa u, ka palen pa, chate la, pasal alen pen la, alen pen pa jinu cancer na na, damdoh jou kilou a. Ana thi ahin, keini jong ka jou thei chan na kana jan u. Lamka sung hospital jouse kana pui ba na ka da, Pathen in, ina da la ta. Adam lai a, athi kon ngai ngai la chu ka kholai le hon le. Ala lam ko ma hin, lam nao hin nangin kisim ta, nangin sim le chu ka lungmong pen de ti jeh a chu. Nungpi thei lou hi lai ta hi, ka sim ding a lom hon jong ahi na, ka upa u cha hi jeh chun. Ka kisim pai hon ahi tai. Chanu ka nei lou, ka nei hon lou hin Pathen in ei lou pi hon e. Anjo in evangelist pun nong an sei ta in, ti bukim lou ho jouse hi. Ipi ham i gel le chun langkhat a leiset mihem a i gel lai le hin, lainat chu um in, thangpai jong chu um nan tin. Ahinla, tulai hi, nungtin hi ve nai le, ti bukim lou ho joh hin Pathen thu asei ta in, ti bukim lou ho joh hin Pathen la asa ta nai le, Pathen in ti bukim ho hi amangcha in, alung nei banga amanchah thei lou phat na, nang le kei ti bukim lou ho, ei manchah ahi ti hi, Pathen mina kasei ta nai le. Hiche hi ati bukim hon jong i kigel doh na diu ahi in, ajeh chu ti bukim lou khat geiya ahin manchah ta ahile, phat nikho jong hi nai ahi tai ti hi gel doh diu ka tahsan ahi. Mihem akihin leiset a hi kium ahile, i khut adam ahile, i khut achonse nom in, i mit adam le, i mit achonse nom in, i keng adam ahile, che louna ding mun tina kiche nom in na. Hiche ho hi gel ahile langkhat a chu, ati bukim sel a thilse bol bol jing pa, kei sanga nangho joh son pha ding, nangho joh nomsa jo ding, nangho joh vangam toh kinai jo nahi uve ti hi kasei doh nom in ahi. Pathen thusei toh kahung kilou in kahung sei sei le. Phat lang kahung ding, hung jong kahung vai ding. Ipi le, khokon ten jong, phat jouse hung kivil jou hih jongle, hiche GMFDI hi, kanu in jong, la koi la kisei le angolpi ahi na. Aman jong angolpi. Kei vang chu nei le, ipi ham phat kanei lou jeh a phat atamjo hi, langa hi kan man thei lou ahi ti kasei nom in, ka in jong kina mei mei a kangai, kanei dan in aum doh tan na. Ka chapa jeng in jong, ka chapa alen pen pa jeng in jong, keiho dingin phat nape nom poi. Atah tah le kei jong kalai na ji na. Ipi ham kei hina chu ipi ham, iti le. Min, aphat achang lou hijongle, Keima business tao te. Ka bol theina pa a chu min thil khat a in ngan si le. Ka insung mi sanga chu lang jo ka khohsah ji na lam. Ka insung lam na lhasam ji na. Hiti in ka um ji in. Ipi jong le, akimangcha thei chan, kimangcha in kei jong. Ka panna thei chan hung pang in kati. Hiche GMFDI hen lang. Hoilai hi jong le, Pathen thu kitina phat phat chu kin asim ka la pon na. Pathen thu hung kiti ahile chun. Hoilai mun hi jong le, Pathen in mi khat le ni hi jong le. Ka min a taokhom, na taokhom na mun a chu, na lah lah keima ka um jing e, geldoh na tin na. Matthew Bible in asei. Hijeh chun Pathen thu a kimangcha ho chu Pathen in alampi thilpha um thotho in, hoilai mun hi jong le Pathen panlouna vang chu imacha, mi jouse panna bei ahi ti hi, jouse dinga ka gasei nom in tin, ma lim le mel hetna dinga kahung dindoh maimai ahin, thu tampi kahin sei tan, ipi le, kahung kit a, kasei thei jong jong le sei kit nang katin, hiche GMFDI hen lang hoilai mun jong le Pathen thu lampang hi kei jong kajo thei chan in pang inge ti chun achaina toh kahin sei nom e, kipah e. Abana hin, mi khat jong hung lai leng khat inei kit uvin. Mi ni ma hin khat hin sei masa kit ing katin. Heu TCN Heu Thangboi. Ama hi tun lha ding doh tete, kam khat beh sei tete ngai. Malai ka nunga lai vang, gollhang a kam thip khat na min thip pen a ning a tu.